Pamargin annual meeting IMF wiadin World Bank ring bulan Oktober ring Nusa Dua, Bali, kaptiang prasida ngicén pawesana becik majeng sakancan widang. Sakadi majeng kawéntenan pangusaha lokal wiadin désa wisata. Pangapti punika kabaosang silih tunggil pelaku pariwisata Bagus Santawardana. Manut pangusaha muda transportasi wisata puniki, parikrama internasional majanten sampun akéh kalaksanayang ring Bali saha sampun mamargi antar. Nanging annual meeting IMF wiadin World Bank ring bulan Oktober sané jagi rauh, sapatutnyané ngicén pawesana majeng sakancan widang sané wénten ring Bali saha mawesana becik majeng kasukertan krama Bali. Nagingin pangaptin punika, pamréntah prasida maprakanti sareng samian angga sané mapaiketan, silih tunggilipun ring pangusaha lokal Bali. Kawéntenan pangusaha lokal Bali majanten prasida kasandingang sareng pangusaha saking dura Bali wiadin dura negara. Pamréntah kaaptiang mangda taler sayuwakti nguratiang kawéntenan désa wisata, santukan taler pinaka pangupaya mangda pawangunan ring samian wewidangan prasida imbang. Para delegasi saking makudang-kudang panegara prasida kairingang ngruruh désa wisata sané wénten. Sama-sama membangun wisatanya dengan cara memberikan promosi yang positif terhadap para delegasi yang datang ke Bali ataupun terhadap para peserta yang akan berkunjung ke Bali pada saat dikunjunginya Bali dalam acara World Bank yang akan dilakukan pada bulan Oktober. Nah, ini menurut saya sangat bagus, artinya ini bagaimana cara kita untuk bisa memberikan pemahaman secara tidak langsung terhadap para delegasi ini bahwa Bali itu bukan hanya punya daerah-daerah wisatawan reguler, tetapi Bali punya daerah-daerah desa wisata yang sangat bagus dan bisa memberikan dampak positif terhadap perekonomian Bali ataupun juga pariwisata Bali. Sawatara wénten 15.000 delegasi saking makudang-kudang panegara jagi rauh ring parikrama inucap. Makudang-kudang pamidabdab taler sampun kalaksanayang, inggian ring infrastruktur wiadin sarana panegep sané siosan. Sapunapi mangda Bali prasida ngicén rasa degdeg majeng samian pamilet, mawinan nénten kantos ngaonang kawéntenan pariwisata ring Bali sané sampun kasub ring jagaté. Sufiatna, Bali TV.